Today, our dear brothers, Hoy, Cal and Irene, that were with us last hermanos Sunday, Cal y Irene, que estuvieron con nosotros el are domingo now pasado, enjoying están ahora to breathe the air of Jerusalem disfrutando and to respirar enjoy el aire en Jerusalén, celebrating with the rest of Israel regocijando con el resto de Israel the feast la fiesta of Pentecost. de Pentecostés. It's been celebrated since the days of Moses by commandment of God. Celebrado desde los días de Moisés, You mandamiento de will Dios. celebrate Vas a celebrar the Feast of Weeks. la fiesta It's called the Feast of Weeks de because semanas o de weeks. it was 7 weeks of 7 Así se days llama porque era 7 semanas, 7 días after Passover después de Pascua. that they should celebrate Cada día the se Feast celebra of la Weeks. fiesta. The day after 49 days, or the El día 50th day. después de 49, o sea, el día In Greek, 50. the term Pentecost comes from the Griego, Greek el término Pentecoste, which Pentecostal. means the quiere 50th decir day, el día or 50 the day after the 7 weeks. o el día después de las 7 semanas. So the Feast of Weeks, or the Entonces, la Feast of fiesta de 750 semanas, days, o la fiesta de 50 is, as I mentioned, the day días when his church was baptized with the Menciona Holy Spirit and fire cuando la iglesia fue as bautizada con el prophesied Espíritu Santo y by fuego, John the Baptist profetizada in Matthew por 3:11. Juan Bautista, Mateo 3:11. In the book of Acts, in verse En el libro de 15, Hechos 15 it notes that there were approximately 120 people dice que había present como in the upper room 120 personas on the day of presentes en ese Pentecost. aposento alto en ese día, The disciples and the rest of the believers. discípulos y el resto de los creyentes. I have visited that upper room. Yo visité ese aposento alto. Those that came with me Aquellos que vinieron conmigo last year el año pasado, stood there 2 years ago. Thank you. hace 2 años estuvimos In ahí. May, Mayo we stood también. there in that room because there was no chairs. Estuvimos ahí parados en ese cuarto porque no había sillas. There was no table. There No was mesa. not even a menorah. No había ni aún Just a big empty room. una menorah. Era un cuarto grande vacío. And people stand there, some sing, some pray, expecting to be visited like they were in the day of Pentecost. Ser visitado But nothing happens. cuando el día, como el día de Pentecostés. Pero Perhaps nada it's sucedió. because Y it's just an posiblemente empty será room. porque es un cuarto vacío. Maybe if there were a chair, Y si hubiese A table, una silla, una a mesa, stool, a candlestick, un menorah, it would be a holy place. That is my posiblemente message hubiese today. sido un lugar A table, santo. Ese es mi A stool mensaje hoy. Una mesa, and una a candlestick. silla y una vela. is probably also devoid of blessing because También le falta la bendición porque it's not in the right place, or usted no perhaps está en el lugar because it was built in modern correcto, history. o será porque está recién Because hecho all en of la Jerusalem in historia the upper moderna. room was totally destroyed Porque Jerusalén y by the ese Romans aposento alto fue in AD destruido 70. completamente por los So romanos. nobody knows exactly nadie where the sabe Temple Mount or exactamente Jerusalem exactly borders were, el or Temple the Mount temple en Jerusalén or era, the upper room. o aún el It's all aposento been alto, rebuilt, and porque ha sido todo reedificado. Helena decided to tour and ask people where they thought it was. Decidieron buscar The y mother of preguntar, Constantine. la madre de Constantine. ¿Dónde está? ¿A And dónde está today, ese lugar? it's where they think it was. Y hoy piensan que era el mismo lugar donde Build me. existía.
Así que dice, an altar, and I edifícame un altar will send the rain. y yo mandaré la lluvia. There's a phrase you've probably Hay heard una frase que seguro que has escuchado. that says, if que you dice, build it, si lo they will edificas, come. ellos vendrán. it's a catchphrase that was made Una frase famous because it comes from a baseball hizo movie famosa. starring Kevin Costner, Vino de una 1989, película called en el The Field 89 of Dreams. que se llamaba The Field of Dreams, el campo de And in sueños. this film, it was about Y en esta película a corn farmer from se Iowa, trataba de un campesino de a Iowa, baseball fan, and he longed encantaba for la pelota. the famous long gone béisbol, players of history. y siempre soñaban los jugadores de antes, de la historia. And in this film, En este one day he hears a película, voice escucha una voz telling him, que le dice, if you build it, si edificas, they will come. ellos vendrán. And he interpreted this Y él as interpretó como instruction una instrucción, to build in the middle of his edificar cornfield en el medio de su campo de maíz, a baseball field, un baseball diamond. campo de béisbol, And so he de la does. pelota. Y lo hizo. And standing there in that empty Y ahí parado él baseball en el centro diamond, de ese diamante de he suddenly pelota, sees come de from pronto ve between the corn stalks de ahí, de la those verdura y del maíz, long passed away empieza a ver famous baseball esos players. jugadores de pelotas de antes y empiezan a venir. One that he especially loved Uno that que was él called Shoeless Joe Jackson, Amaba mucho, se llamaba along with other Shoeless famous Joe Jackson. baseball players, and they Más came otros out from the famosos. stalks and began to play baseball, Y empezaron a jugar pelota. called the Field of Dreams. Se It llamaba actually exists. el campo de sueño. Existe. It's become a very popular tourist attraction. Se ha hecho una atracción It was turista muy built popular on a farm of the family called Lansing in Iowa back in 1989. en el After the 89 film. en Iowa. If you build it, Si They lo will come. edificas, vendrán. that was the longing of King David, Ese era el deseo del rey David. to be able to enjoy Poder as they once aprovechar did como antes in the tabernacle. en el tabernáculo. The presence of the Lord before the ark La presencia del was Señor taken by the antes que, Philistines, antes que el arca and the fue presence of tomada the por los Lord was no filisteos. longer Y la presencia del Señor ya no in the tabernacle. estaba en el tabernáculo. And he longed to build Y a él house quería so buscar God una casa would come. para que Dios pudiera venir. And so he started making plans. Y empezó a hacer los planes. All day, and many times he burnt the candle at night, Muchas veces thinking of quemaba, what was the o sea, most prendía appropriate la vela house, por noche, pensando cuál that era if he la casa built más it, God would apropiada, come. que si él lo hubiese edificado, que Dios pueda venir. And it would no longer be a place without Y- God's presence. Para que no fuera más ese lugar sin la presencia. He longed for that Él presence. quería eso. He made elaborate plans for a Hizo magnificent temple. Bárbaros, es un templo Began saving the maravilloso. gold Empezó and the materials to build it, a reunir el oro y los materiales para edificar este and wondered templo. and asked himself, as Y it se is written preguntó, in como the Psalms, está en los Salmos, se preguntó él, will God indeed ¿Dios de veras dwell upon the earth? vive acá? ¿Puede vivir And acá? as he made these plans, Y mientras he él hacía questioned esos himself, planes, if él I se build it, preguntó, si yo lo hago, will God ¿Dios vendrá come and dwell y vivirá in the midst of his people? Because long ago, porque hace tiempo
The word Ichabod had been La palabra Ichabod upon the tabernacle. fue The ark was sobre el gone. tabernáculo. ¿Por qué? Porque el arca God was se la gone. robaron. Dios se fue. And then in the midst of his Y glorious entonces, plans en el medio de sus planes gloriosos and building materials being stocked up, y los materiales para edificar God guardados, sent Dios le dijo, a prophet. 2 Samuel chapter a 7. través del profeta Samuel, segundo Samuel, In verse 5 said, Go tell my versículo servant 5 en el David, 7, dile a mi siervo David, are you really vos going to build me a vas house a hacer una casa para for mí, me to dwell in? Oh, how it must have shook the heart of David. ¿cómo Oh, I'm lo sorry, hizo Lord, I tambalear a thought David? that Yo the most pensaba, magnificent Señor, que la house I could casa dream más of, grande que yo podía you would be imaginar, willing to humble hacer yourself to come to that house. vos I'm sorry, I'm pudiese sorry. humillarte y I should have venir, built a pero house yo lo 10 siento, times yo bigger, tenía que 10 haberle hecho times more algo grander, 10 veces más 100 grande, 100 times veces más grande, higher. más alta, más. And the Fabuloso. prophet said, wait, El I'm not through. profeta dijo, un momento, porque no he acabado. In verse 6, Versículo 6 dice, have I ever yo dwelt since the time I brought the children of Israel out desde el of tiempo Egypt que till saqué this los day, hijos de Israel have de I Egipto, yo ever dwelt aún in a house? jamás viví en una casa. You're right, I'm sorry, Lord, how could I be so stupid Correcto, to think that I Señor, could lo build siento. a ¿Cómo castle puede for ser God? que no te entendí? The prophet said, I'm not through yet. El profeta dijo, no he acabado. I've always, from that day, dwelt Yo in a siempre, tent. desde ese día, moré en Oh, una, there we en go. una I went too carpa. far. I want to build something so big. It's something small. He won't. Fíjate, me metí tent. a salvar los materiales para un In a templo grandote, tabernacle. y él lo que quiere es In verse 7, in all the tabernáculo, places una carpa. wherein I've walked with all the children of Israel, have I ever Dice spoken a el word profeta, cuando yo caminé con los hijos with de any of the Israel, yo hablé tribes of una Israel, palabra whom a I commanded to feed my los hijos people, de saying, Israel, why don't you build me a house of diciéndole, ¿por qué no cedar? me haces una casa de cedro o de madera? David said, it's Entonces written in David 1 dijo, Kings de 8:27, Reyes 8:27, even the heaven, the highest heaven aún cannot el contain cielo más you, alto no te puede contener, much less this temple menos este templo I have built. So que yo he te he built hecho. a little tent. Entonces hizo una carpita. And 1 Chronicles 15:1 tells us, and David Primer made him Crónico, in the city of 15:1, David dice, en la ciudad de David, houses and prepared a place for the ark of preparó God and un pitched lugar for it para el arca a tent. del Señor y puso una casa, Houses for him casas and a para little él, tent y una carpita for God. para Dios. A tent. You don't need much for God to be pleased to dwell with Una man. carpa. No se necesita mucho para que Dios All you esté need contento viviendo con el hombre. is a simple place, Lo único que necesitas es un lugar room. sencillo, un cuartito, a tent. una carpa. Jowett once said, a man can have Dijeron castle hace Riches. tiempo atrás, un hombre puede tener and un be castillo, alone, riqueza si está solo, and a man may only have a candlestick, y un a hombre table, puede and a bed, solamente tener una and he vela, will be the una mesa companion y of the una eternal God. cama, y puede ser compañero A del Dios candlestick, eterno. Una a vela, table, una mesa and a bed. y una cama. He was referring to the Se story refería al in cuento the life of Elijah. de la vida de Elías. And if you want to turn to 2 Kings chapter 4, Segundo Reyes 4 it tells us that story. nos cuenta 2 Kings chapter 4 4 and verse 8.
el versículo And it 8 fell on a day dice: y aconteció también que en un día pasaba Eliseo, that Elisha passed Por to Silla. Shunem, 2 Kings 4:8. segundo where there was a Reyes great 4:8. woman. Había allí una mujer importante. By great doesn't mean in size. No It has meaning in importante importance. porque era grande, pero era importante. And she constrained him to eat bread. Y le invitaba And so it was that as often as he passed gentilmente by, a que comiese. Y he cuando él turned in pasaba thither por to ahí, eat bread. venía a la casa de ella a comer pan. She lived probably by a highway, Ella seguro que vivía por una calle de tránsito. and Elisha Y Eliseo passed on the road by her house. pasaba And she recognized him and said, por- excuse por me, oh la holy calle de man, ella, can I invite you y ella lo to conoció y le dijo: come to my house to eat? hombre santo, ¿te puedo invitar a mi casa? And I said, Y él le dijo, she constrained him, and so it was. o sea, He said, whenever Ella lo you're close, invitó. please y ella le dijo: cada vez que pases, por favor, stop by and eat. para por aquí y come. And it said, as often as he passed by, he turned thither to eat. Cuantas veces él pasaba, él siempre se quedaba a comer. Many times Muchas veces we have been invited hemos sido In our travels. invitados, en los viajes to stay in people's houses. a quedarse en las casas de la gente. It's a hospitality that Es una is hospitalidad quickly disappearing que se está in the desapareciendo world today, rápido en even el though mundo de hoy, the aunque apostle said that we must have hospitality. apóstoles dicen que More and tenemos que ser more, hospitalarios. as I travel, Más y people más. prefer, and even here in the States, when they Aún receive a minister, acá to put en him in a Estados hotel, Unidos o en take him out to dinner. lugares del mundo, prefieren ponerlo But en I un hotel. remember when I was a Pero yo child, me acuerdo and cuando my yo father era would go and visit churches. un niño, mi papá People would visitaba invite las him iglesias, to their home, la gente lo to a invitaba a su home-cooked casa, meal. a casa a comer una comida de casa, And they would give him their own bedroom, master bedroom. y les daba They su would sleep propio, maybe on the couch su or the propia kids' cama, room. máster, y ellos dormían en I la have cocina o en Been invited with my wife many times to stay, el sofá. Yo con mi esposa hemos sido and they invitados offer us muchas the veces. master bedroom, and I Nos say, oh, ofrecen please, no, el cuarto just put us there in importante. the No, por little favor, yo le digo, kids' room, or sofa's all right. No, we ponernos want to ahí honor en el you. sofá. No, te queremos honrar. And we feel so bad Y nos sentimos tan mal that we're using que estamos the master usando bedroom while the owners of the house have to ese sleep on cuarto the couch or on the importante, floor. y los dueños tienen que dormir en el But that's what sofá o el hospitality piso. Pero is. eso es hospitalidad. And we feel bad in taking their private Y nos place, bed. sentimos mal tomando su lugar privado. And the houses that are Las a little casas little better might have que, a visitor's room. que son un poco Every más house grandes should have a tienen visitor's room, un cuarto de visitante so you don't have to use para que your master bedroom if para no tener que Visitor usar ese comes. cuarto principal, tienes un cuarto de visita. in verse 9 of 2 Versículo Kings 9, 8. Segundo Reyes 8. After this had happened several times, and he Ella passed by and come and eat, passed by and dijo a come su to eat, marido, she said to her husband, "He aquí Behold, ahora, now I yo entiendo perceive que that este this is a que holy siempre man of pasa God, por nuestra casa es varón which santo de passes Dios". by us continually, because he would go visiting the school of the prophets Porque él pasaba para visitar that a la Elijah escuela had profeta built. que Elías había hecho. That in the beginning Samuel Al had built, and principio every Samuel prophet was involved with those school of the Había hecho, prophets. y cada profeta estaba involucrado en esa escuela. He passes by us Entonces, continually. él pasa por aquí Verse continuamente. 10, let us make a little Versículo 10 chamber, es, vamos, I pray you, te ruego que on hagamos the wall, un pequeño aposento de paredes. and let us set for him Y there a pongamos bed, allí cama, mesa, a table, silla y a candelero, stool, and a candlestick. para que cuando él viniere a nosotros, And it se shall be, quede when he en él. comes to us, he shall turn in hither. She wanted to have Él quería, that prophet in her house, ella quería tener ese So she profeta built en su him. casa, entonces ella le hizo a room. un cuarto. Do we want
Queremos Him to come, que Él venga build Him a place, a un lugar, a chamber. The woman cuarto. built a little room on the wall. La mujer le hizo un cuartito This en la room pared. most probably projected like a balcony beyond the lower apartments. It was a common arrangement in the Parecía como un East. balcón. Imagine the first level of the house, Imagínate el primer and nivel then de la a half casa, of that y house a después second level. mitad de esa casa un And, segundo nivel. and in that space En between, ese espacio. many times they'd go up there, and there's where they'd pitch the tents in the day, Muchas booths or tabernacles. En And el that's where techo they'd hacían go in the las summer carpas. when it was hot at night. They'd Cuando go and había stand calor up de there under the noche. stars. Se paraban arriba y miraban las estrellas. And it would be like a Y balcony era como un to balcón that second building. para ese segundo edificio. So o imagine a piso. first building wide, and then the second half. This was very common Era muy común Eastern construction. en la construcción del este. First level, Primer and the nivel, half of the y house, the después second segundo, level going up. Subiendo. And on this balcony or En roof este balcony, balcón, o este cuarto balcón, she says she built a dice room. que ella le hizo un cuarto. The word little here means insignificant La palabra in Hebrew, unimportant. chico quiere decir acá no tan importante, chamber insignificante, pero un lugar. Comes from the Hebrew word to go up, to ascend, to climb. Aposento del hebreo So it's a place es una palabra que quiere decir subir. that you had to climb to Es get un lugar to. donde tienes que It was not subir ground level. para llegar, no era en la tierra. And one En of el primer the piso. translators Y of uno de this los verse traductores de estos says versículos dijo, it was a loft era como un roof lugar room. en el techo, A roof room or chamber with un walls, cuarto en el or an techo con enclosed balcony era como un balcón encerrado, where he could sit donde él se podía outside, sentar be afuera, separate from the house, the estar noise, separado de la casa, del ruido, be still in the privacy of the household activities, en la be able to privacidad watch y poder the mirar countryside from his window, el campo de su ventana, be covered estar cubierto encima, with a roof and enclosed with walls so the wind or driving rain. y cerrado con paredes, So that's what the protegido, chamber meant, protegerle del viento, de la a lluvia. loft roof Entonces, room with walls. eso es lo que quiso decir el traductor. Not a separate Cuarto en el house, techo, no una casa separada, not a place to go to No. like a temple. un lugar A place como un where we all templo, go donde on vamos Sundays. todos en el domingo, We leave our house dejamos nuestra and casa go to that y temple, vamos a that ese place, templo o ese lugar, but a place where he came to their sino house. un lugar It was donde their él vino a house, and at su the same casa. time it was separate from their house, Era but it su was casa, their pero a la house. misma vez They separado built de su it casa, porque ellos for him to edificaron be there upon para que their él house, on the pudiera top of estar their house ahí always, encima de su casa siempre, when he passed by. cuando él pasaba. And it is said that the prophet made this like his staging camp. Dice que el profeta hizo esto como un lugar donde él lo usaba mucho. See, if it was just to Si sleep, hubiese sido para dormir, a bed was solamente, enough. una cama suficiente. Come and spend the night, eat a meal and leave, but no. Ven, por la noche come, duerme y te Not vas. only did they Mañana, build pero a bed, no le hizo una cama, they built a solamente, table pero le and a hizo stool. una mesa y una silla. So he could stay, Podía and quedarse. they say he did many times, would stay there for prolonged times, Dice que se quedaba por tiempo meditating, studying, meditando, estudiando, searching, buscando, praying, orando, a bed. una cama. The origin of this word in Hebrew El origen de esta palabra en is a hebreo bed for sleeping, Una for cama eating. It was like an para analogy, dormir. a sofa or sofa bed.
para sentarse era como una a place where he cama could de recline, sofá, un lugar donde podía even rest, reposar, and also sleep. sentarse y dormir. It was upon this bed, Sobre esta cama, many years later, años después, that he would bring the dead iban a son traer el hijo muerto of this woman de esta mujer. and place him upon that bed Le va a poner sobre esa cama and blow y into his lungs soplar en as he sus laid upon the pulmones, dead child mientras él and se revived him. acostaba sobre ese chico muerto y lo revivaba. It is said it's the same place. Because Dicen que es el mismo lugar, Elisha one day porque said to his Elías un servant, día le dijo a su siervo, this woman has built this room for Esta me, a mujer comfortable little ha cozy hecho este cuarto loft, para mí, confortable, studio, lindo, where I can studio, come and be alone and meditate para and yo look poder upon the venir, estar sunset. solo, meditar So lovely. y poder There's a mirar candlestick, el campo where I can tan lindo. light the lamp, Hay una and just vela continue all night if I feel. y ahí quiero seguir la noche entera. How can lo I hago. recompense this ¿Cómo woman? la puedo pagar a esta mujer? She has everything. She Tiene seems to todo. have been a wealthy woman. Era una mujer rica, parece. And his servant said, Y el siervo le she's dijo, childless. no tiene hijo. And so Elisha went and saying, thus saith the Lord, Elías fue y dijo, at this time when I Así come dice again, el you will have a Señor. son. cuando And venga like Sarah, she laughed. y Thank regrese you, vas a Lord, but tener un it's hijo. Gracias, dice ella, se impossible. rió Can't have como children. Sara. And the next time Pero la próxima vez que él vino, he came, there was a son. había un hijo. And one day, Y un día that son said, my head hurts. dijo, mi cabeza He me was duele. taken to his mother's lap. Fue llevado a su There he died. madre y ahí murió. And she called Elisha and said, Y have lo you been llamó making Eliseo. fun of me? My God making fun of me. You gave me my Dios son and now se está you've burlando de taken it mí. away. God has Me taken it dio away. mi hijo She y ahora said, me lo what's going on? quita. ¿Qué pasa? Eliseo dijo. She said, well, when he first met her, he saw that she was so sad. He said, what's the matter? Everything's all right. Bueno, cuando él Oh, come on, something's la the matter. Well, vio, I'll tell you why my son is la dead. vio triste y no He's sabía dead. por qué. Yeah. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? No, mi hijo Take me to him. murió. He's dead. Murió. Take me to him. Llévame a él. Le Took dijo him, lifted up, Eliseo. and took him up Él lo and tomó placed him upon the y lo bed. puso sobre la cama. The anointed bed. La cama The ungida. bed he had cried out to the Lord and prayed to the Lord. La cama que Sown él his tears upon that sofa bed. usó llorando, clamando al Señor. Is there a place Hay un lugar where the dead can be revived donde in your life? el muerto puede ser Is there a revivado en tu place vida. Hay un lugar where people can come that donde are dead puede venir la gente que está muerta and be laid there and receive life? y tirado ahí recibir What la if there vida. has not been a bed, Si no hubiese, but si no she hubiera cama, built a bed pero ella le hizo una for cama him para él, to stay para overnight, para quedarse por la noche, for a night or a fortnight, por una noche o por 14 días, for as long as he wished to por el stay. tiempo que él quería. She didn't say, okay, come and eat and bless me and go. Ella no Like dijo, we do so many times. bendíceme y vete. We come to church, we come, God bless Como me. hacemos muchas I give you veces, my venimos dues a la and iglesia, go back. No, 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 Dios no, no. She bendíceme says, y stay as regresamos. long No, as you no, no, want. quédate el tiempo que quieras. It's not a bother for me, your presence. No me molesta tu It's a presencia. privilege. Es un You bless privilegio. me, you bless my home. Me has bendecido mi casa. And because there was a bed, Y por razón que había there una casa, was a place full of life, of Había un God's lugar fire. de vida, del fuego de And he Dios, took him and placed him on that bed y lo puso sobre esa cama. and lay upon him, anointing and power from beneath, anointing and power from above, Unción enveloped y that poder dead body. Debajo y por arriba cayó sobre That ese chico. child, Y ese niño, like a ham in a sandwich, como un jamón en un sándwich,
suddenly coughed De pronto and tosió came to life, and he led him to y his mother. revivió, y él se lo llevó a la madre. Oh, for a bed. Oh, si hubiera una cama. Bed in that chamber. En ese cuarto. Una Then cama. there was a table. Entonces había una mesa. Oh, it was as nice a table as a wealthy woman could Una afford. mesa In fact, hecha por esa mujer The que Hebrew posiblemente word- era rica o estaba bien financieramente. for that table La palabra hebrea is a para esa king's mesa table es una for mesa de sacred rey, use. de un rey para uso sagrado. Having a table Una mesa in a sleeping room y en un lugar donde was se duerme totally unusual era algo muy extraño in Eastern times, en los in tiempos those celestes, en times. esos tiempos Totally unusual. era muy extraño. People didn't eat in their bedrooms. A table set Una mesa for a king. una mesa There was a stool, puesta ahí para un rey. a chair. Another Había thing una that was silla. not in a sleeping room. Otra cosa que no se veía en un cuarto So the prophet had a little donde se house duerme. Así que el profeta tenía como una casita, up on the roof. una casita. An sobre el interesting word is used techo. Una to palabra describe interesante se usa para describir that stool. esa silla. There are other words, Hay just a otras regular chair. palabras. No. This word Esta palabra for stool interesante means para silla a quiere throne. decir un trono, a seat, a stool un trono, una silla, for royal dignity, someone in authority, someone in un rey, power. una persona en poder, And it una comes from persona- another word that says properly autoridad. covered y de otra palabra as a quiere throne, decir a canopy above it. Cubierta, Like you've seen perhaps in films of castles. como has visto seguro en las A películas, padded chair, castillos. covered chair with a canopy on top of it like a bed. Una silla con una cobertura, como hacen That's en what the cama. word's origin means. A throne. Un trono, But it was, at best, pero era a nice mini dollhouse. era una casita pequeñita, como de muñeco, Dark. oscura, Because they never used that room. It was not a visitor's room. It was a Porque- prophet's chamber. no era un cuarto para los visitantes, pero solamente era para el It profeta. was a room that Era was un dark. cuarto que era oscuro. And then it had another thing. Y tenía otra cosa, A candlestick. tenía una vela. In Israel, there are many types. When I came, and Israel. you guys probably remember, the stores, thousands of different types of candle and candlesticks. Había muchos tipos de casas con velas, They ranged from a simple Eran lamp stand or desde candle una stand una to an vela. ornate chandelier. solita hasta un For chandelier, centuries, the Jewish candelario. artisans all over the Por world años have been y años, inventing los new judíos types of han estado candlesticks inventando veleras nuevas to be used to light the Sabbath. And you para have all usar these different designs, durante el cheap, día de expensive, sábado, para darle luz al sábado. totally expensive. golden. Diferentes han hecho de oro, muy cara. But it's interesting that the Pero es word here interesante que la palabra acá es for candlestick, the Hebrew Para word is literally el candelario, menorah. Menorah. the morak, la menorah. And this word, Y the esta meaning palabra of this word Y lo que quiere is decir a es, stick, a place como decir un for a palo, lamp. un lugar para una lámpara. A lamp stand, Es como una lámpara not a con una lamp, base, not a candle. no una vela,
Not a candlestick with a candle. no un velero con una vela, It just pero means a quiere decir place un lugar for a lamp to be placed. donde se puede A poner place una for a lámpara. candle to be placed. But there is a place. Un lugar donde se puede poner una Oh, vela. yes. Hay un lugar. I've learned how to make a candlestick on a Yo table. he aprendido cómo You turn it, light it, and then let the wax drip down, and then put it poner la down, vela wait en till la the mesa. wax gets hard, and if you're careful, it'll stay. derrites la vela y después la pones And my sobre table is a lampstand. la parte derretida y se hace como una But it was a lámpara. place where you could Pero easily place a lamp. es un lugar was a donde se stand puede for a poner lamp. una lámpara. Es como decir una base para poner la A lámpara. candlestick without a candle Un velero is just a stick. sin una It's vela es darkness. un palo, es oscuro, Because it's the candle, porque es it's the lamp that makes that room to la lámpara shine. que hace ese with cuarto que brille. Even if you have a lamp and you have oil and you have a wick, Aunque tengas aceite, aunque tengas only the holy God el wick, can light it with holy fire solamente es el Dios that santo que gives lo puede divine light. prender. For remember, it was con ese prohibited fuego. in the tabernacle Acuérdate que for no them se to make prohibida, era fire. prohibido en el tabernáculo. They always had to take Echar holy un fuego fire that extraño. perhaps even had a different color, did not burn like Siempre tiene que Moses' ser fuego santo. bush that wasn't consumed. They had to take from the altar Tenían que tomar del a altar coal with that holy fire, and with that they had to light fuego y the candlestick in the prender tabernacle. la vela en el tabernáculo. So that room could only be lit. Ese cuarto God's solo podía presence, that ser light, that prendido con la holy presencia de fire Dios, ese fuego santo. is only presence when He is there to light it. Solamente If not, it's dark. Without His funciona presence, cuando Él está ahí. Sin su everything is presencia, dark around us. todo es oscuro. And even our natural light. Aún nuestra luz If we natural, place a candle, it's still natural light. We only see the world as we see it through our eyes, Aún and not si ponemos through una God's vela, eyes. vemos el mundo Not divine light. como normal In Genesis y 15 no lo vemos como lo ve Dios. En and Génesis verse 17, it tells us 17 nos that in the dice covenant between Abraham and God, un pacto entre Abraham y Dios. that night a darkness came, Esa noche vino una oscuridad and behold, he said, a smoking furnace and a burning lamp y dice que vino como un fuego, that una luz que passed, quemaba, que like pasaba floating, levitating flotando between those two entre halves of the offering, esas dos mitades de the la heifer. ofrenda, or the calf, del holocausto. the lamp. Jesus in John 8:12, he Jesús said, en Juan I am the light 8:12 dijo, yo soy la luz, of the world. yo soy la luz del mundo, I am the one that give light of life. yo soy el que da And whoever follows la me will luz de la never vida walk y in el que me darkness. sigue nunca va a caminar en la oscuridad. Holy light, divine light, Luz santa, luz divina, that lamp. That when the prophet came, esa he lámpara. placed the lamp upon that stand of Cuando the vino el woman. profeta, él puso esa luz sobre ese estante And his lamp lit and made the house to be filled. y su lámpara se prendió. Yes, this woman Y hubo luz en su built cuarto. Sí, esta a mujer chamber sí hizo un cuarto because she expected him to come. porque ella esperaba que She él wanted him to viniera. know Ella there was a quería place for him. que él sepa, hay un lugar aquí para ti, That he was welcome not as a visitor. He was welcome to come and stay as long as he wanted. que era bienvenido was no his como uno place. que visita, sino uno que puede And he estar was todo el tiempo expected. que quiera. And no one else would share that place. Y era su lugar, They solamente más themselves nadie.
would not sleep there. Más nadie podía dormir That ahí. was a holy room, a throne Este room, era un lugar santo, a room for God's word un to lugar come, para la palabra de Dios to be que born, pueda venir, para la palabra de Dios a que bed he pueda could nacer. lie on and cry out to the Lord till the heavens open. Donde él podía clamar al Señor hasta que el cielo se So it abra. became his apartment for study, Se retirement, hizo un not only apartamento as a para temporary estudiar, sleeping chamber. no solamente para dormir. Build, Edifica, and I will come. edifica y yo vendré. If you build it, Si tú lo edificas, he will come. Él vendrá. No need to change anything in the house. The woman's house remained the same for everyday La life. casa de la They mujer had all the amenities that a wealthy no woman could cambió. want. tenía todo lo que una mujer así podía querer, And a room, pero tenía un cuarto especial, a little room. un cuartito pequeño. Perhaps a simple stool, but it was a throne. Posiblemente una sillita, Perhaps pero a era un simple trono. bed, but Posiblemente it was una a bed that camita brought life. sola, pero era una cama que trajo Perhaps vida. it was just a stick. Posiblemente era un When he palito, put the lamp on pero that cuando él stand, ponía la lámpara that en candlestick esa became base, holy fire. ese fuego se hizo un fuego santo. She built a Ella dwelling place for the Lord. le hizo un lugar, una morada para el Señor, A place for him to come un lugar para Wow. que Él pueda venir y estar in your heart, in your tu midst, corazón. in your home. en tu casa, en ti, Not a house, not a temple. no una casa, no un templo, Away from our private lives. But a place that was Lejos apart, but at the nuestra same vida time privada, attached to un lugar ahí, pero their house. separado, pero atado ahí If a you la build casa. it, Si tú lo they edificas, will come. Él vendrá. If you build it, Si tú lo edificas, he will come. Él vendrá. Build. Edifica. Invite him to eat. Invítale a You've comer. invited him many times to eat. Has invitado muchas veces a comer. How many times has he visited you? ¿Cuántas veces te ha visitado? How many times he said, whenever you're close, please? ¿Cuántas veces ha Come. dicho, cuando estés cerca, por favor ven? And he said, she said, Ella dijo, I'm going to build him a place. So not only will he just come by an hour, voy a hacer este bless lugar me and eat and pray and leave, para que no venga solamente una but a hora, place coma, me where he bendice. can make my home Voy a hacer un lugar donde él puede ser su casa, be like the stairway of Jacob. que sea como la escalera de Jacob. From my house, it's connected to heaven. De mi casa es conectado al cielo. The heavens are opened El cielo está over my abierto house en mi because casa, there is a place porque hay un lugar where he is welcome. donde él es bienvenido. If you build it, he will come. Lo edificas y él vendrá. And she knew that on top, attached to a part of her house, Y ella there was a sabía place que arriba, parte de su casa, había un lugar where she could go in time of need donde ella podía ir en el tiempo de necesidad. and stand by the door. Y As an pararse ahí old man, holy man of God, al lado de esa puerta y decir, oh, hombre santo de Dios, could I ask something of you? ¿puedo pedir algo? Jesus said Jesús dijo. to the church of Laodicea in a la Revelation iglesia de 3:18, Laodicea, Apocalipsis 3:18. I stand at the door Me and paro en knock. la puerta y If toco. any man hear my voice and open the door, I will come to him and sup with him and he with me. He is knocking at your door Yo saying, entraré y comeré. is Él there a está place tocando en la puerta in de your tu corazón life? diciendo, hay lugar en tu vida. But not, yes, come, sleep on the sofa. Pero no venir You're y leaving dormir en el tomorrow. sofá No, a y place, te vas mañana. No, un a lugar. permanent place Un in my lugar home. permanente. Come in, Jesus. Ven Jesús.
I will prepare a permanent Voy place a for you preparar to un lugar be in my permanente house. para ti, para que puedas estar en mi casa. Be a part of my life, of my Para home. que seas parte de mi casa, de mi vida. Not to visit once in a No while visitar and de vez bless en me, cuando, bendíceme. but to stay. Jesus said, all you have to do is Jesús ask. dijo, lo único que tienes que hacer es Ask and it shall be given to you. I wonder pedir y se if te in va a the dar. times the prophet was there, the woman ever dared Yo me pregunto si la mujer to stand by that closed door and said, excuse me, se can I atrevía ask something of you? Will you please para ask seguir God? al lado de esa puerta donde estaba el profeta. I need a blessing. Decirle, si le I got puedes this pedir crisis in my a Dios, life and my tengo family, una with my crisis children, with my en mi child, en or mi with my vida, en mi familia, finances. con mis Could you finanzas. please ask God? Le puedes pedir a Dios, Would you please intercede for me? puedes interceder por mí. Ask Him Pídele in your name en tu nombre to bless me. que me bendiga. And maybe He didn't answer. Y posiblemente He said, I wonder if He heard me. él no respondió. Y uno Jesus se said, pregunta, ask and it shall be given. no sé si me But if it doesn't happen, No sé si don't me- go away. escuchó, pero si no, Stand by the door pero si no and pasa nada, beseech. no, Seek no te and vayas. you shall find. Sigue, Don't go away. sigue y vas a encontrar. No te, If asking, no te there's no vayas. response. Si tú pides y no hay respuesta, Begin to seek. empieza a buscar. Oh, prophet, Oh, I profeta, know you Yo are the sé. Holy Son of God. que tú eres el Hijo Santo de Dios. I need you. Te necesito. Help me, help me, help me. Ayúdame, And Jesus said, ayúdame. Jesús dijo. And if there's no answer, Y si no hay don't worry. respuesta, no te preocupes. Start knocking. Empieza a tocar. Knock, knock, Empieza a knock. tocar, tocar, tocar. And it shall Y será, be done. y será hecho. Stand by the door of the place you have Quédate built ahí. and knock if Abra la necessary puerta. on the door. Y toca. And like Si es Jesus necesario said en la of puerta, y that como dijo Jesús, widow in de extreme esa need, viuda, for her importunity at the door of the por la judge, razón que ella en la puerta del juez, he rose up ese juez se levantó and granted her y le wish. dio lo que quiso. If there is a place, Si hay un lugar, then there's a door you can knock on. hay If there's una not a puerta. place, Si no hay un lugar, if there's not a si no bed, hay una cama and a stool, and a table, una and a mesa candlestick, y una silla que diga, sí, y una vela, there's not a door you can stand by like Hannah. si no hay una puerta donde puedas estar ahí parada como Hannah, Give me a son. dame un hijo. And Samuel was brought into Y existence Samuel vino because she stood at the door a of the través de eso temple, porque se paró of the place that was the house of God. en la puerta, en el lugar que era el lugar de Dios. Build Edifícalo in your heart, in your life, in your spirit, in your corazón. home, en tu casa, en tu espíritu, en tu vida, a prophet's chamber. un cuarto para el profeta. And be sure it's not just your Y bedroom that you loan asegúrate him que no le and make a prestes nice tu meal cuarto y le haces and then goodbye. una comida y después No, hasta no, no. luego. No, no, no. Make sure there's a throne. Asegúrate que hay un trono. You say, I don't sit in that throne. I'm not the king of my house. Yo no me siento en ese trono porque There's yo a no throne soy el on my rey house. But de I don't ese sit on trono. that Hay un throne. trono en mi casa, pero yo no me siento en That's ese trono. God's throne. Ese es el trono de That's Dios. the king's throne. Ese es el trono del rey. And there's a holy bed where the king rests in Y my una house. cama santa donde el rey reposa en mi casa. There is a candlestick that I have placed, Y hay una velera a golden candlestick. de oro But que it's he puesto, dark pero es unless oscuro a no ser que él ponga He su brings his lamp.
And light said, and my house is full of holy Si él light. hace eso, mi casa está llena de luz Build it, santa. and he Edifícalo, will come. y él vendrá. And in the darkest hour, Y en la hora más oscura, when the child seems to be dead, cuando el hijo parece there que will está be a muerto, place ahí va a haber un lugar where life can be restored. donde la vida In puede the ser restaurada. direst of your needs En el tiempo donde Your tienes más need necesidades, will be met. lo que necesita vas a Could you encontrar. stand with me? Se paran conmigo. Yes. This is his house. Y este es su lugar. And so many a time he has met with us Muchas veces Él se ha and shown his encontrado light con upon nosotros us. y ha mostrado su luz. But he says, build me a house. There might come a time where you won't be able to come. Puede ser que venga un tiempo Well, donde this no place vas a will poder be no more. venir, donde este lugar Build no va a a ser más. place Hazle that can never lugar, be taken away from you. un lugar que nunca se puede ser If you've built it, make arrebatado sure, de ti. Si tú lo edificas, make sure asegúrate it's clean. que esté limpio. Make sure it's kept ready. Asegúrate que esté Not preparado. for your use, No para el uso tuyo. but make sure Prepárate. he will come and Que say, Él no. venga. When's the last time you cleaned this place? I can't stay here. Que cuando Él venga no diga, ¿cuándo fue la sure. última vez que limpiaste este lugar? Make Yo no sure. me puedo quedar aquí. As often as needed, you Asegúrate take que lo cuides. Asegúrate que lo cuides. a vessel of blood and is cleansed with blood. Límpialo con la Because sangre. the holy place can only be cleansed with holy blood. Porque el lugar santo solo se puede limpiar con sangre santa. Make sure it's clean. Asegúrate que esté limpio. Make sure there is a place Asegúrate que hay un lugar. for his presence to dwell, that he is pleased to dwell. Un lugar donde Él Holy está Spirit, contento thou art y puede morar welcome contentamente. Espíritu Santo, in this bienvenido en place. este lugar. Espíritu Santo, If you haven't built that place, just invite him to come. That's how it started. si has hecho ese lugar, It invítalo started que by venga. him coming to visit her for lunch. Él vino a visitar para el A lunch. quick lunch, I have to leave. Lunch. Rápido, me tengo que ir. And then Y después, next time, won't you please la come próxima, again? no puedes venir otra vez. And little by little, that's how it started. Y de a poco así fue como empezó. Short visitations. Una visitación She pequeña. prepared the best meal she ella could for him. Preparó las comidas mejores que Waited pudo. upon him. Esperó en él. And they said, sorry, I have to go. Well, can you come back tomorrow? No, Lo no, not siento, me tengo que ir. ¿Puedes venir tomorrow. How mañana? about next week? No. I'll be waiting for you. I'll Bueno, be la standing at semana the door. How que about viene. Tuesday? El martes, ¿cuándo vas a venir? He said, aren't you busy? It doesn't matter. I'll make estás. room for you. Ocupado. And No so importa. it began to Voy a develop like a hacer rapport. espacio para ti. Y And se creó she una and he relación. began to feel comfortable Y él se coming sentía to her house. confortable viniendo a su casa. But then she realized she didn't want a visitation. Y se dio And to cuenta share de a lo que meal. quería que She él wanted him visite. To be Ella for quería longer que él periods. se sienta And so that como visitor en casa. became a dweller. Entonces, ese que visitaba And that's what he's saying. convirtió Build en me uno que vive. a ahí. place Edifícame un lugar with a table, con una mesa, a stool, una silla, a bed, una cama and a candlestick. y una vela.